Ok, mi ke ekstendé un saludo na kada un televidente ku ta ta siguiendo nos atraves di e media sosial i tambe na Hulanda. Mi ke un bon spesial. Sobre ya nan ta anochi kaba, ku mi ta un bon anochi na Hulanda, kual ta sintonisando tur siman di nobo e temanan ku nos ta presentando, kual ta iglesia, historia di Iglesia di Dios. I nos tin Yasmin, ku ta manera nos a kustumbrá kaba, ku e ta bai tradusí e mensahe ku por yega tambe na Hulanda pa esnan ku ta papia hulandes, i nan ta mas komprendibel tambe pa nan aya na Hulanda. Ke men mi ke